Welcome to Mariam Street. Pailian lam ye. EC Dental Care. Lamka Bethel veng lutna. Hiai mun a tuni a Zoe ha va botsak dek ka hi uh. Tuni kha August 11, 2026 ahi. Hiai mun kha Doctor Ngaihlun. Ngaihlun. Ei ve. A counter. Ai, le han thei le mo. Ai, hi, chele. Hi guys, channel to my welcome. Hi channel, welcome to my guys. Hi guys, welcome to my channel. Siam dekdek ta eh. Nem nem nung lu lai, zo ka sala ya zo na. Doctor Ngaihlun toh. Dentist Ngaihlun toh. Chinglem maw? Nurse Chinglem chini. Attendant. Zoe kha assistant hi maw. Aha, hong ling pawl hong om maw, ken chin gen ngei lou. Zan zek a kha, hana hong, ha ling hon gen le. Ven sak ka hi vai. Lun nang kha Bangalore maw le na sawna? Dentist kha, doctor va zilna kha, Bangalore a ya sawt nawn dek man zel ta maw? A kum le bangchi kum le? Sawt na tai maw? Ai, kha. A sung lam khong ka va lang maw ka hi. A room le lian mahmah e. Hiai mun. Ka veng hiauhiau mahmah e. Ngaihlun in kha, doctor a va zil zoh a kha, mun tuamtuam a experience na dia. Aizawl khong hita le, Imphal khong hita le, Lamka damdawi inn khong hita le, mun tuamtuam a kha va zil beh ahi a, experience kha hau mahmah hi. A nu Lun in a kam a suak lai tak ahi. Teng khong hi, a nau bangin lamdang sa lua hi. En, he ho mai lou maw neu. Dan hi.